Société déguerpissement. Les déguerpis sont toujours sans abri, même en saison de pluie. Détruits sur l'autel de la sécurité de leurs personnes, les habitants des quartiers dits précaires sont toujours sans abri après 3 mois. Aujourd'hui, 15 mai, en pleine saison des pluies, les sinistrés de ces quartiers détruits sont sans secours et leur situation se précarise davantage. Débuté en février 2024, le déguerpissement des zones précaires d'Abidjan avait pour but de sécuriser les habitants de ces zones, mais après 3 mois, les choses ne semblent pas bouger positivement pour les sinistrés. Face à cet état de fait, nous nous sommes rendus sur quelques-unes des zones déguerpies et nous avons pu rencontrer les responsables des structures des impactés du déguerpissement. Monsieur Dramane Ouattara, président du collectif des déguerpis du quartier La Paix d'Atekoubé, fait le constat avant de dire ce qu'il compte faire. En tant que structure, c'est de porter notre voix très haut, c'est à travers vous. Et c'est pour ça qu'on dit qu'on vous remercie d'être venus à nous. Voilà, faire connaître aux autorités, à la population ivoirienne que c'est une opération qui a été très mal menée et que les conséquences sont très désastreuses. Voilà. Donc nous allons utiliser la voie officielle parce qu'on estime qu'on est dans un pays de droit, même si M. Bacon n'a même pas respecté les droits, et je pense qu'il ne sait pas que certainement qu'on est dans un pays de droit. Nous allons utiliser les voies légales, voilà, comme on l'a dit, la presse d'abord pour pouvoir nous faire entendre, et puis la justice pour pouvoir réparer tous ces torts-là. Dans l'une de ses dernières sorties, lors d'une conférence de presse au siège du Rassemblement des oufouettistes pour la démocratie et la paix, le ministre-gouverneur du district autonome d'Abidjan, par ailleurs secrétaire exécutif de ce parti, M. Ibrahima Bakongo, affirmait que ces zones ont été détruites pour protéger ses habitants car il y avait au moins 5 morts à chaque période de pluie. À cette affirmation, le président des déguerpis d'Atekoubé La Paix ne se reconnaît pas et fait un démenti formel. Je ne sais pas s'il habitait dans cette zone-là et quelles sont ses sources d'information. Nous sommes là depuis des lustres. On sait que ces zones qui ont été construites depuis 1957, donc ça fait plus de 60 ans. Et on n'a jamais eu de mort pendant la période de pluie. Et je pense que pour justifier ça même, c'est que cette zone-là n'est pas répertoriée dans les zones à risque. Voilà, si c'était répertorié dans les zones à risque, M. Bacon pouvait utiliser cet argument. Mais si l'OMPC et toutes les structures qui veillent vraiment au bien-être des populations en ces périodes de pluie n'ont pas mis ces zones-là dans sa liste, c'est tout. Il utilise ces arguments pour justifier l'action qu'il a portée. À la question de savoir pourquoi ils incriminent le ministre-gouverneur, sachant qu'il est en mission gouvernementale, Dramane Ouattara ne croit pas. Bon, je pense que si le gouvernement lui avait confié cette mission, il n'allait pas lui arracher. Voilà, aujourd'hui, on sait que c'est piloté par la primature. Donc, c'est une manière de lui dire directement qu'il a fait une bavure. Voilà, et je pense qu'il est conscient de la bavure. Bon, je pense. C'est lui seul qui la connaît. Dans la zone détruite, considérée comme dangereuse pour les humains, il se trouve que des magasins y poussent, certainement avec l'aval du district. M. Segui Roger, propriétaire de cours à Atekoubé Lagune, réagit. On ne comprend pas parce que nous, chez nous, on nous dit que c'est une zone à risque. Alors qu'il y a les impôts, il y a le trésor, il y a la marine, il y a la plateforme. Tout c'est dans le même site. Et à ma connaissance, parce que ce quartier a été créé depuis 1957. Bon, nous sommes nés après cela. Mais à ma connaissance, il n'y a jamais eu de mort quand il y a la pluie. Et puis, il n'y a jamais eu d'éboulement là. Donc, on se demande les raisons qui ont animé le gouverneur à venir détruire cette zone-là. La question logique à se poser en conclusion est pourquoi déloger des humains, soi-disant pour sécuriser leur vie en période de pluie et les laisser dehors jusqu'à cette période. Les déguerpis ne vivraient-ils pas une situation plus précaire et difficile que celle dans laquelle ils étaient? APRA, Agence Presse, Radio et Audio.